Omorigere bweta seni kiandizi TV bwa kirbiya ande onse sogene tokobo kubwati merobeli yeito ngatwa chakete chinsai komere bere chamambe bikira boniga twatwara ensa melia devotion asumulisia nyara kobaga gotora nabo gotonyere kobotokonyora maigiri ama yakigima aya konyara kobaga toa obosera obiyekera togende kobatogotara ase orogendo orokwigera na rogendo kirokendra rokanerore oro konguli tuko aselinde kurinde ekera tobegete ogosemere gwitasinya sae nigo orogendo rokoba oruya twasoira sentundende entundanere ye amaigerio ye lesson emambia ya bono mwancho mulgeri karibu sana abunere botambe abalisi bane banyare ko bagwikagaiga none kirokende muroche nganaro romugeni yakeiga lakini obeire ememba karibu sana umulisia Isaiah origeria TV likigima otabiri yatalia ona sekaniso kurudi to kwarigania sinjire abene Biamono asokwarigania okuya incengoro kwa Morisi Isaiah kimaiga oyo mwa barisi korwe kanisa ya Amani eyere nyakoe kyoge ase field ya Nyamira West. Pia mwana sana karibu umulisia notole igaiga nera ase studio asenge njoko bwaterana igoro ya maigerio ye lesson ye wiki karibu sana umulisia mwanjo morigerio ndisi TV au kwani rubwa kirio bya njino morise de kyo nchonga kurwase ekanse ya Masereta kyoge district bonjari maati Biamono sana kurubonchari ya tuono mambio mulisi omaite kurwase na chaiga nanga ya cha kunyirira bono mambi gatimete osebisi bibya cha kurubonchari aya tuete mogoroba mambio yawe tobokiribya okay biamono sana abalisi bikirege gatu yariganire bene nage kwara to kwarigania senchira yo bikirano ase TV yawe gagasenda gitega iga enamba nera roya SMS sanga kerengeri kiaguri boliriago amona intwe ekera togendeta samagiria ye lesson ndonyara ko batokunya iraneria ngoranya ko bago ko yaboria nabo igo tusange kerengere kiago amona intwe jero boigo gwetera so mtandao Facebook Ndizi TV News Digital nabo igo gwetera YouTube Ndizi TV News karibu sana gocha katolikero muri cia gutora ase ogosaba tusabe tuyiransabe tata umutonge itombia mona nembiamono asengenjo yogoto ikibona mambi biamono asengenjo wato inyo iri tonyare gosasima ekero te asiri chikoria orinyo reri tukoria sabato na antonya erinde tonyare gosasima togosa omo ikoma chenu onyare gotora so kwegero koiga abutora na bonsi abategerete TV ya Ndizi TV tar nyasaye na barigerete tar nyasaye engane yae baikera senjere ya bene erinde nyare kubasukianga mono gocha sole wanjani kwa kore kasiri tukoria rero na bonsi abosasima chinse mwenjense kera twasabira sira Kristo yoro motorio ito amina yemano sana karibu to chake ikanyega ubotaminga tokotebiga chinga kibune cha likererio kwa liro mapema bono libeka wa semesa kigima gokonya gosiba konya kwyarigania asengo njoko gende kanisa rakinkara ituti abera tato igakurwa asegeta seni Kiandizi TV ndaraso ase omulisia Zedekaya omulisia Isaiah ase ejuma ya tokobage goita elesoni ndo chengango nya kwerere yanyaire kobage gotosemia nabo igo tuwarigania anene ase chinga kicho mwelio to anyara ko batokorige tokatanga chinga ki nyachieni omanyene nga chinga kichi ene chinyenga sana aso biko gwensi ngoni gagenda tokoba koliyo mugando monge oyiba kunyara koba bagosira amonoro korende tokanyora nga Kristo osinya sawo manyene ne nabwa to muroberio bokurwanira abara baye nage kogera egetabu kelkiare ko bage gutora wiki ite tokorwase egetabu kelkia Yohana 17:17 kiare go batebanga obachene ase kene ringana liao nario ekene ine na raito ne tokoba tokwegera ase chumene tokoba gweta ase lesson ya 10 moikeria eta jumeria eta ndo egerete igoro ya obongainereri bwo mweri wa Saitani garaba tete no obongainereri bwo mweri wa Saitani igo no obeiro ko ngainereri marange ama ngainereri naro amanga amange abeiro ko ngainereri nanto kama korigeri igoro obongainereri bwo mweri wa Saitani ama nena stwarigereti ni igoro ya omonte kara kure ne omoyo koraga chwase gete oraro sigubuya erindo be kwasagaya twakora gento geto ama komobegera ochia sagaya osekero monta kure ne mangana ya erire
tukanyona uno bolime kere gotana na ki mogaji mweke pema peponi tukanyana teribe kwa goteba kero kwa kule egiye kubwati ninki ekegamberio engana yende ni igoro yogo sasima eche igoro yogo sasima omuwaso naho tugatebana na ki mbuya ogo sasima kobebwe oli otongete omuwaso tali yo otongete otali omuwaso monyene tosasima omotongi tali ekerige tongire tukamaya okuleruna na ki wana lende gento kere kya muhimu no gotwara obwegenwa wetera asama bera a Yesu Kristo tukangeruna tigatwesi tunyare koba abegenwa biamono sana muri Isaya amang'ana anyarete koba gotwa obosera igoro yesabali yetu yokwegena ase wiki entogendrete boigo kira togendrete koba tukwiyarigana kitogoteba muri isia zedeka buna Kristo ituna bwatumoroberi umuya asobimo bwitu bwakira lituko ekira tokora nonyenga obugima bwanyane koba bugotusuguma gukia sekona kero kende twarigire twaranga osemeli konde tikoyo kolende eng'ana ya Nyasaye ngo toera gosemeria asobugima bwitu bwakira lituko ase wiki yetu gokuonera igoro ya ekemanyererio kia Nyasaye nekemanyererio kieng'iti ensemo entang'ana gekogera amaruoti omorisia esegie yagendrete nesegie okwegena gati yeng'iti nyachieni nabo igo gati ya Nyasaye igo bono kero omonto ngonya gusugumare kubwaye anyara ko bakonyonsi egori nage ko lebe manyerere to kale ko batokora kero chinga kicho mwere nga imotara achore timu go chiesera karari gire yange bimanyererio timu kioro chira anyara ko bagekonyora obubwe karibu sana muri sia sense mentangani kegima ya amagere lesson yechumeye ase lesson yeita se munugwe kenyamorero ego kwananga the seal of God and the mark of the beast elieterie a seal no mouri moisa korieria kero bari mwatwarira mari maino mwachire mwairwe gekoruko nga land title deed ekero kogenda ari mbabwate gendo bakoroke seal akoretu batiriria ase ekaratasi eria gokworokinga obore bomuru bwau umuntu nataka korusi no kora kiora achwerie karatasi erio yesaripi esi nandi sirite ikorwo lakini gento gekoro kwe mark yogo kebeka igana bora artogetinyi origera baiga gose na bege gutinyeka pona mangana yate nga the mark of the beast mark of the beast negendo kere orati kerati kere kya matuka make lakini gekoro ku murio Nyasaye seal nke gotinyeka asoboka mabwenzi bw'omuntu pono komano ke yega ikomere esana ibereke ngo ke yega 10 yamegia gerigia kabere de kia gatatu cha kere kiri tanga ni muristo somere tomanya gocha tore introduction ye lesson yeito na kieko beka pia mono sana murisio mato yebe kirenjera gitega unga e mark ne seal tomanya ti murisio de meti e seal wetani asita ito dinanda nga yego chiara bekwa Olende katorali gere getabu kia okomano koko nyakobeka igo bintu binde byonsi bya serikali ekarobara oseti okubwatana na serikali ende yonsi taye maki bakobeka no muri uri okoro kwesiri nga to korusio amatukonsi buno bugambi bori boro na asobugima bw'omuntu okorukoyo Nyasaye egento Nyasaye akobeka no muri oya senkoro y'omuntu ngoyo noyone no tema komurusio to korusia lakini saitani ere yakobeka kamaki kayo lakini akaruburuti bwa Nyasaye bogoja igo bako yeni bintu biribiere abanya Nyasaye mbago jikoyege kwara ni siri ya Nyasaye biabona sana getabu yokomanoka isana ibireke fungekemo toike ange bitatoiga korengana na lesson nyuma asaya nkarora abamalaika bane bateneine ase chinsemo inye chiense bagotanga chimbeo inye chiense elinde mbeo tegusa igora sense nonya ni igora ase nyanja gose ase omotonde bwonsi naende ngarora omumalaika onde ogotira korwa ase rioba ligosoka korwa ore nekemanyerero kia Nyasaye ore moyo akaba kerege turi ase riogiri nene abamalaika baria bane baetwe ribaga gosaria ense ne nyanja ogoteba timosaria ense gose nyanja nonya nemete goika twabekira abasomba ba Nyasaye ekemanyererio ase amasio abo igoro
bono kwaro maraika oyo rwa oruko ing'anene ne atebio yonde ng'a tosarie ense tosarie enyanja tosari kene emete goika twabekire ekemanyereri kia Nyasaye Yes. eriete rie ekemanyebate ng'a the seal of God omouri o Nyasaye ase amaboko abo yokorio na ase amasiabo ekemanyereri ekeiga na ekemanyereri kio okobeka ekene ng'a baitabire ekene ase obogima bwabo bwensi naende Bibilia egateba ng'a omwana kara abasibore moraba abasibore kegima na mokomanya ekene nke basibore igo basibokire korwa ase obogima bwa ebibe omano basiboire ase okwegera gwaitu kwabono kwerituka eria rero amang'ana naro akobunwa ari igoro esege kare yatubugete esegati ya Mikaeli na maraika baye Mikaeli na Lucifer bakurwana na enchoka na maraika baye egento bare kobuna no gusasima egetabu ya Isaya ne getabu kia Ezekieli bikorokinga igata gitenera asasi mwa bune Nyasaye uri iguru mono igesege yerane sigi yo gusasima abako masasimo monene Nyasaye mbabe kwekemanyeririo kyo monene Nyasaye na abago gusasima erieta ritumigete ingiti tayingiti engendanse n'uburuti origerie egetabu gya Daniel isana ibere ekamukiaye kie 24 Daniel isana ibere kamukiaye kie 24 tobe ko borosori elinga ne ingiti bona yakwanu wa gosengentoki orango Daniel isana ibere kamukiaye kie 24 Bibilia goteba Daniel isana na ibere ekefungo kiaye 24 chingu nchara chire ikomi abona baruoti komi ekene 23 gwachaka 24 asoma etu na ino chene 24 aha chakere 23 aya naro akwanete igoro yengiti elia ya kane agatebo buruoti bwa kane mbobe asense borobwo nigo borabe no gwatanikana korwa asa maruoti andonsi nigo borarie ense yonsi na koyetinda chira inse na ende boye butorane ebe ebingese tumboya nchara chiria ikomi abona baruoti komi baraoroke na nyuma yabo omoruoti onde na oroke ezomoka na ende yanda 15 na bibere 15 na bibere 717 molisi 717 aha 17 Biblia gotebaiga chingiti echo chinene inye abona baruoti bane baraoroke asense bona banchwa Biblia ya kare gotwerera omanene agokwana asemebwekano yes etenenerete bintu gete ekero orogetio musumbo ya Daniel oyechingiti inye iorogeti gori ya maruoti ana manene agochigocha egetabu ya Daniel ni getabu yokumana kabi gokwana egentekamo yamanye gukwanira agaiga ng'a ekemanyiririo kia Nyasaye ni ekemanyiririo kieng'iti eng'iti no buruoti orio mobe igagokora emeremo gwetera ase amaruoti yense ng'oburuoti mbore Saitani agocha gotumia botagete korusia abanto korwa ase ogosasima kore ogwekene bobabeka ase ogosasima kore okwoborimo ekero kwababekera ase ogosasima kwoborimo nkobwate nekereria ekemanyereri kiayara abanto baya na kiritwaro kie Mark naende na Nyasaye nabwate nere egento gikoruka ekemanyereri kiaye kere permanent gekorokwa omouri oyo okobekwa ase abanto baye aba Saitani nyimbe ya ebirengereri biabo nabae ogosemeri kwoborimo nabae obomanyi bwoborimo bobekwa ase amasiabo nere ekorokwa Mark na abanyasaye nabae obomanyi bwekene nekera abaire obomanyi bwekene babomenyere bamoimokereri igoro bamanya kobekwa omouri o Nyasaye ase amasiabo na ase amaboko abo nara akorokwa omouri o Nyasaye igese erane esegi ogosasima ase ebiombe bionsi bibere amang'ana nara ayomo koigwera nero tokoroka reality ekiombe ekemo kemoigwere Nyasaye ekiombe ekende keigwere oboruoti bwenseye ase Saitani agotumia ekiombe kende ekeiga kekomoigwere Nyasaye
kerigere igoro yokubwa kwa Nyasaye geitabe okubwa kwa Nyasaye na keri kende keng'aineke geitabe okubwa kwa oborimo bwa Saitani gwetera ase amagambi y'ense eye kere ebiombe bionsi bibere kereka moge gochi gosasima totware ebiombe bibere byo gosasima ogosasima kwa oborimo nogosasima gwekene ogwekene konyora omuurio Nyasaye okwa oborimo konyora emark gose ekemanyeri gia Saitani bona ase ebitabu bikobwatia mbiurugetie okomanuka 13 eka naende nkarora eng'iti ende korwa ase enyancha eriete enyancha komanuka 13 somika mgoke kiritangani gia kabiri naende magotuma ogeni kemgogia 15 13 Mauricio 13 ekemgoke kiritangani gia kabiri erio nkarora eng'iti egosoka korwa ase enyancha ero nigo yarenge ching'unchara 10 na emetu 5 na 2 igoro ase ching'unchara chiaye chiarenge o chigutwa 10 na ase emetu yaye ndiarenge erieta yokorama na eng'iti eria naroche nigo yagwekaine engo irengarwe yendereraye yes amagoraye nigarenge buna ayedubu na omonwa oye buna oyugwendo enchoka eka eng'iti eria chinguru chiaye na ekerego kiaye kiobonene na okobua okonene omotwe oyomo torakiragu igaro tebaro eng'iti eyeme korwa ase enyancha na eng'iti eye igekero yacha igo yabwate emitwe 5 iyare kororekana buna engo amagoro aye igarenge buna ayedubu n'omonwa oyo orenge buna oyo bwa endo ekero gosoma ase amaruoti ariane obo noboruoti bwa omoeri bwacha obwate chingencho chia oboruoti bwa eritang'ani bwa Babylon boteneneire ne endo nere esimba naki ekore yabwate omonwa bwendo ogokwana kwae konga buna okwendo egento kende gia kabere amagoro aye igara amagoro anga ayedubu edubu noboruoti bwarenge bwa Abamidia na Abapashia abarenga abantu bogoitera amanyinga na abantu bakorwa Babylon abantu bo basasimi mebwekano ekende iga yabwekeine buna naende yarekorekana buna echui yetokoroka engo yateneneta abantu bakorukwa Abagreek na Abagreek nigo barenga abantu bakogenda babwate gento okogaria koro okunge kwa mang'ana akoruku philosophy ebirengeri biri ebitambi bona rero abantu babwata amang'ana ng'agogosoma ng'ogoikoba philosopher otware PhD aba amang'ana yaruete ase Greek no omoeri oye egatwara chingunchera 12 chingunchera echi 12 na amaruoti aria achogete korwa ase oboruoti bwa Abarumi arenge 10 iger eng'iti eyo omoerio gose oboruoti bwa omoerio bobwate chingencho chia Abarumi bogatwara chia Abamidia na Abapashia bogatwara chia Abagreek amane chia abantu bakorokwa Abarumi wamanya koranga n'eng'iti eye naende ekero yacha enchoka ekamao kobwa enchoka asukumanduka isana ibiri kumgoike gia kianda somororo Biblia yere yoka okomanduka 12 kumgoike gia kianda ichakeri kia gatana kabiri goike gia kianda Eliasegi yabete igoro Mikali n'abamalaika baye bakarwania enchoka na enchoka eria n'abamalaika baye bakarwanera amo kurende tibabu anonya nase abo tanyaorekana igoro nainde na enchoka eria enene igatuguto gochinse eria eng'iti ya kare na kare ekorokwa omogengi na Saitani omong'ainereria bwense yonsi bono muratwarigiriria gairiete enchoka etenerete Saitani ase oboruoti obwakane Saitani nabo okobwa kwaye naende abaye chinguru chiaye amaruoti aye omoerio bamanya kobetereria abantu gosasima okageteng'ana bagokora korende nori omoboso ase bare obaire okobwa bono gotogocha egetabu gekorokwa Abatesaloniki ya kabere ibere nere yamanya gokwanera ring'ana eriga taring'iti bose gokwana n'omonto oyo agocha gotuka ogosoa ase ekanisa ya omonene ekore buna Nyasaye akwana ebinto buna Nyasaye ari gokwana soma Abatesaloniki ya kabere ibere ekemoko kia eritang'ani oike ekemoko kia egiakane
orire na mangana yo mweli ago chikoba ase amangana ago je kubure iguri kemanyirikia Nyasaye amane kemanyirikia abatesindika ya kabere ibere kumgo kiri tangani go ikiki akane bono baminto asa mangana gocha ogocha kwa monene oito Yesu Kristo na osangerekana gwaito aso bosio bwae twababoririe timotenge chigwa bwango na gotiga ebirengeri byaino gose timoichanigwa na moika na moikonde gose na mang'ana gose ne lirube timoichanigwa na montonde gose mang'ana ya muntu gose lirube eliyo goteba ng'a rituko lyo monene lyaikire kobao montonde bwense tabang'a inase encherende yonsi ekiagera rituko liria tirigocha ogwatanenekana na ogotaigwera gotaracha na omosaria bwa machiko nyenderera pakige omwana bwo obosiru aorokiwe ere no mwengereria omweimokereria igoro omonyene igoro yakera ekorokwa Nyasaye na ekegosasimwa naende nigo agoikaransa ase karo ya Nyasaye okweraria omonyene ng'a ere Nyasaye bona naroro musombo Nyasaye Paulo akorokiwo maito manene ebintu bitarakorekana akorokia agate arituko lyo manene ndi gocha wikenga kiya ikiro musaria lyo mungainde lyo bubuli mataracha nere araso ase nyumba yo manene aikaransa ase keruki nyumba yo manene eimokereri iguru aende korenga nere Nyasaye omorisia ntege torabekira efulistop gagwasini ningo sikatore gochimotwe grande gatendete elder Isaiah on board kubatikana leno morisio temere konywa eleso nyo mosinki omugima yeso korigeriga nabo okoranga matuka na bale spreadiga enchere yanye bekire nabo ndochenga nabo tokwelewa eleso niki gokwanira gochimotwe asensa meri akabero morisia ntwa kwanete igoro ya okumanuka 14 kebungo gia aga 7 yare go bage gokwanira igoro yengana ya omumalaika omotangani twakwanira igoro ya 14:8 uyibo igoro ko baga okwanira igoro ya omumalaika okabere igoro ya Babeli abo igo 14:9 to 10 yare ko bage gotokurera tonyara ko batogosasima Nyasaye ore bwekene liborire nare okuburia sensemeri akabere oboremereria botagotenge chigwamboro byobo biamono asidi bagana ni biamono morisia senseme yukwa eredire ntangani ande kwa nyerere nande kwa kunira onsi ko jumike na bono to konya wonjokana na asa iwateba tara ende sema ya kabere na inje na komenta bone ekemanyerere kenya ekeusie ekebegete byonsi ne bimanyerere lakini ke songo kyabeka byane seal and mark na ekero to kobeke bimanyerere una to kobeka igo bono ne do dana na ki asige kege tambe binto mbirororo byabeire byobwamo wano ndete tokoro watanenekana tomanye bimanyerero mbiribi una yakoboliria alenge kole chingonde adane cyane chikobaga ne cyane chikobaga wone bimanyerero bye tokotana na ki esegi yabeire kege tambe nande ngochiere kwera kolengana na tote was last day events ngochiere kwera wone bimanyerero mbirororo una ki esegiyeye gati ya Yesu na gati ya Saitani aba embarabi nande aba Saitani embarabi kurinde bairo bosibore wogochora einere esegiye nene eitokorigereri bono na nata kobekerengane ya montarera ne ligoro ya oboremereria ngina na ki esegiyeye igere gati buna omorisi ateba igoro yo bwegenu ogosasima nande ngobwate kobwa wogotebi aba bakobeko imanyerero ne chingonde chikobeko imanyerero ngora tebe ngonde na genda gochiari enyare kwenda gochiari ngondi ego sasime garekire igo chingondi ejinintu nane ninto korwanero na ekebungo gya komano kasaba ibere yato teine bimanyereri ibi bigo chikobekwa iga noena sereso ninoroche iga no litina dio kolengereri ekero mundu no yago korera iga yemine turkorengereri igo bono ekemanyereri ekio chikobekwa ndiroro diriudu manamba ya chagete ngo ndo da yo ni 666
ntaito kubeka byana na keke manyerereke tari egendo gikoregana bona kyali kiro 66 gaiga nenjera ogo chikorengereri enjera okorengereri nenjera ogokora gasi yao ngobwatekana na meigerio yorori ya maigeria ya saitani ya osina maigeria amachiko ikomi bono embweyemo ya saitani egera kubeka imanyereri byae no gotumia obokora amaki ne chinguru no kubetereri ehinere mbwera gutumia erindanyare konyoraki abantu enyabae osikungaina abantu na nyasaye nsemeyemo yagutumia njara y'ubwororo y'ubwanchani nande ya mabera bone kero saitani agutumia enjerega yokobetereri aba bari abanyasaye osabo batata batanjike manyereri kiyo korengereri buna korengereri yo gwotora namachiko kuika anyari gutumia chinguru neji cyabere chikobabo asama tukamange okomano ka 12 14 ekongo ye 12 etokote wekere yegendererete saitani kage ngucyari gutumia chinguru na bero gutumia korukare tomanyete buna ambaroro rababwatani barwanereire buku korukare banyarire goteswa mpaka chingaki banyana ki abane mpaka baiteru yeso munyana itetu okomano ka 14 kongo 12 yote inanaki 14 kifunga 12 Biblia njene gotanga aiga nao abachenu barabe nokoremereria abo babwatete amachiko anyasaye nakoba abegenwa ase Yesu engane yemo nokoremereria okoremereria ngoroki yogotarera kerikwegerigu keriwegenete esireri yao nokonyerendo nditaza goraki taza konyetinyi omonto narogasa ine gotinyi amaite chimaku twade ngotinyi era gasa ine gotinyi na ngoraro mora abandu bagiti tatu etatu eri tarraisi gojakoro obororo mbororo bone kera konyerusi saitani atete konyerusi esiri nyasaye kobegere amachiko 10 erimo lyabo lire richiko lyakane lyogosasima guiko bororo bobororo na uno bobororo mbako omwerio obororo osengenje yaki yakwa nabo ababwadetiki richiko richikerio erimo lyabo lire lyogosasima na mono gosasima edituko lyesabato na mono tomote babwato obwegenwa na boto anyare gotem wana abege bagosasima buna twana 17 unana kie bagosasima omotongi na hande tariki tari omoto ogergetongire statement ya mayango kigege gotana naki the final conflict over allegiance to Christ or allegiance to peace revolves around worship. And at the heart of this great contrast between good and evil is going to be the Sabbath. Sabato nero lichiko liliakane libwate ogotambwa Yesu buno motongia oyogosasimwa na handiniki igo okoremererio konene na mone kolengere bali bagosasimaki lietoko lie Sabato abarumi abakorosai yemo 29 na kiagoteba Korosai emo 9 wetera aso kwegene okwiga bono oboremererio oboiga bore steadfast oboremererio oboiga bobwate bore bwakare na kare ebogochikoba asengencho yakeriwegenete esirieri buna nwegenete gora Yesu narororo nankonye ensengwetere igoninkwa bono nje timbwati asara ena kiba korosai yemo 29 goteba 29 yemo Biblia gotabanga asengenche yo incheni igongokora emeremo nangokora omokia ase chinguru chiae chinene echigokora emeremo imasende igotokora emeremo wetera ase Yesu oyo gotwaki chinguru okwegena na kwoko koragera omokristo anyare gokoraki anyare gotwara oboremereri buna bono nabakuno omobere na babeko bororo bongananaki ayo egenete unanaki ekengokora na asengenje yaki igoro yokwegena igoro ya Yesu Kristo na ugena kolikwa Yesu Kristo ensemo yo mweri anga kunanaki the committed followers of the Savior not only will have faith in Jesus Christ but will also have the faith of Jesus yani okwegena kwa Yesu omenyene Yesu agenetera ninkwa tata na bagoraki agontore igo oboremereri togote gwase ensemo ya kabere mbonana ki
na kende na keba ama chiko ikom kwegeni na mono we sabato aye goikore mereri kyano igenete igoro ya Yesu unachete akagenda nande nairane dengeri yae nanyi bwata okorentera biamono sana. Good morning, this is TV na Josephat Amis alongside Avarisia. This is Fred Akunga Shabik 001. Following live from Kawa Barracks together with my colleagues. We are really blessed with you abundantly. Thank you, Avarisia, Asing and Chia Maigerio, your lesson. Evan Simbaka, I would have a happy Sabbath watching live from Doha, Qatar. This is the end time. Satan is being the earthly king. He is using the false teachings power to heal in his efforts to ensure that he deceives God's people. Satan is promising and giving earthly wealth in an effort to keep us busy, thinking end time is far, hence die before accepting Jesus Christ as our personal Savior. Pia mwana sana ngati ya mashabiki ya mange. Ayagenda toka kubwatia amagere lesson emambia ya bono. Good morning, happy Sabbath. Namba yesimi no erega gutolikira SMS yago na bigo tubwati gwetera Facebook Ndizi TV News Digital na bigo gwetera YouTube Ndizi TV News. So muri sende katangole on board aso bwenga kigima to chichinga kichiasukire sukirega tokali ko batoko kwanera igoro yo kwamerania wense yonse. Tatara gotogo chiagu ringana ndiringa eseye buna ya chagete iguru aya tokurigirire yo mayenyo nyuma Nyasaye karusirie nu asobwato abana baye karo bachieta aria shina kanyoba tebiringa bisi arira sensengi mabamanya bagaikoba kero seria omurubiri okogenda iguru peso rasirie rieta bakamwebo manene Babyloni yeto kukwana ya sarikire nere bwato boruso bwaye bagacha Nyasaye bwichinge Saitani akareto Nyasaye bwichinge njo ao ne karoriria Nyasaye tantanie menwa abachite bagusasi mebi Nyasaye ao bone seye buna ya chagete igoro Yesu chire asense yaito okure Matayo sana emerongo ibere na isana ibere kamwo keke emerongo na bitano otirimo go wike emerongo itano ekarara asomo saravo Calvary abekiro musunti uruka sensi ocha kirensa ya gatana limo mpaka ensa ya kianda ndio sege ko musunto koba omonene akaurukia nga engeli yebibe na makweli nenda mwamu ya Nyasaye kugwere bibe ekamugwera umutori yetu Yesu Kristo egere aya mana inje tokorko buburunge bwo manene Paulo abatenga agakorko bibe oyo tamanyete bibe egera yeme yao yaye na inje me yaito tokorko buburunge bwa Nyasaye asaba Korinto ya kabiri isano kemgo keke meronge bere na bitana kemo emene meronge bere ne kemo omusuntu kaba omanena akorko ngubwanje bwaye bwagwerere omwana oye enenda mwami yaye agwerere Kristo erindegera atorigesa gukemanya abantu kurwa akara asomusaraba esige yegendererete yokurigere Saitani okomobeka karabi yesabe kurwa asomusaraba Saitani yego mobegeta asomusaraba waitera indase abatumu baye oyorenge Judas na abande ande baikase batageta mekurwa somusaraba iguru igare gotori abande nande toringo konye ngoto tebiare ngananya are tigango torore erwanirira ngo torore ago koririe sokomano kase segeye ali Nyasaye getebi manyiribi kanya kworo keringa nere mani yengondi ya Nyasaye urache kurusie bibiense egetamba agie karu gatandiko kuruguru kabara kabere omurobero bwo konyoro gutore ka gwetera asibi ngwanso kaera Krista kabanere ke ngwanso gyuka ke guturia esegeria omanana akayibweme y'umuturie tu Yesu Kristo Krista kabanere biyonsi akarorekana omubwibwa ababwi obekire gwetera ngekarto kumuita ba Kristo buno muturie itobene tokomenya gwetera senjere y'okwigena
asisegi chionsi kobasa obwoma bwaito okomwegena Kristo Yesu buna abakukwinye ibereke mungu kiegakatenga omonyaboronge namenye gwetera ase enchera yokwigena igo okwigena okugokorwa obobwiboro obonene ase esegi etobwate ase ense pia mono sana omulisi ng'anene yenyere koboge gwosokia ubene ng'a tonyare koba tokumwegena Kristo mwenyene gekogera ase orogendo rwaye niganya tukobaga koba omubwine gekogera agotenga tonyare koba tukubwate tiface ose amabarateraye na intuni gotoranyara koba tokoba ababui ase obugimo bwito bwakera litukombia mono asenge njoko wandra gusanga amo na intwe amagre lesson mwanchu muligire ne lesson kero kende ebwate amangana onye tokuliko ya bwate byiga ngokwanere kaligoro ye chingiti ngokwanere kare ya maruti naboigo ebimanyereria ao anene chingaki echichomwere libagali yago ndire ligose kwairire have you taken your position asenge ncho yesabali yo kwegena onye toraira chingaki nchiroro emambia bono tiganya sago kune eli nayo nyara kwa bago koira egetambo goro kia bene aso bugma bwa wakelitwa karibu omorisia asinchira elia tokale gukwanera igoro ya omoroberio otabwate bonyasaye omoroberio otabwate bonyasaye mbia mona asiri bagerio na ande bwate kaine nensemeri ya kaberi alenge igoro yobolemereria omoroberio egesonga dan the ungodly chain yama onjoro moro tabwate nyasaye twama kone chain omate ne nyororo enyororo njena nyara no bonya enyororo yo etari bonyasaye ningi bate bere nyororo muriga bede nyororo una mangana ya bera kubwata na kurumaiga chain omate kubwata na ibintu mbira biri kubwata na kochimaiga buna tokonya korigereri aba chenu banyasaye babiri bagochandwa nande bakoraki bakonyara koba persecuted bakonyara gochandwa kochimaiga igo gochandwa tari bonega gwachaka engane yogochanda abari babwate seal eke manyerero kya nyasaye babere gochimaiga emirobiri tariki eye kebonyasaye injera kibanyarire gochandwa nande ire bono gochia yo mweryo twate gwendera eri tangani ngwetera ase ogotaguri bagali ogosasima chinse nchiroro libagali ogosasima retire religious intolerance eri akabere nenjera wetera chiokorigi nirora agenda anse tonyora enchera yakonyana negasi asengenjo yake asengenjo kwegena kwao ogoito konyana kwabeire no eno gotangasa ki amakweli ebiga byabeire ororo koru mochakano ringi wenza asengenjo yake yokorwani abachenu banyasaye ne egetabu gya Petero ntangani inye 12 nakia goteba igoro ya omoroberio oyo iga otari oboye nyasaye wogokorera bobe abana banyasaye nande kitokonya kwendera igo tomanye buna the mark of the beast eke manyererio kia nyachieni oseke manyererio ya saitani nogo sasi matwateba gotario waki wekene gose gwotoranire bono bali bagosasi masenjera yekene bagokaraki ebagochandwa Petero ntangani inye 12 mbono gochandwa gwachaka ose mbono gochugocha kwabeire ororo koru bunna morisi ateba yesa ali umusaraba kuri no gochandwa kwarenge ekagendera kogenda na kiesa gotwene keria se Petero ntangani inye 12 lingana limwe megotanga chandeka buna omukristo bibilia tanga abanchani timokumia asobokon obore buna omorero obuo bwabaikeire ase okobatema buna namangana amageni abanyorire wana na kitokonyerokana na the ungodly chain mokumia ayatari bona achaka ne nyorore kubwati oyo ometanyungisa nyorona bokonyora mpaka ase sibirete korwali asomo saraba mokumia kegere mechande eki yagoleki yabeire ekoboraseki asengenjo yokobwatiri chiko asengenjo yokwegena Yesu Kristo toma dona na ki ansema like the persecutions in the past abuna wabana waterana na ki nyororo yogo twalbotanya sai it is designed to force everyone to conform to certain set of beliefs and approved system of worship yani geta keire kokora kiro mondo abwati enchere kiombe gete gekwegeri osasi makobe unabona litukuri osasi mandiri unabona ngochitorokori gojimega ningo to ningo gwenete kobagati eto na nyasaye ego ogosasima gotabwataneti namachiko 10 engane yabeire okurumaya
CCTV obwansu bw'omugusi ense ya bono nigiganitie obumanyi bw'igoro bw'amang'ana technology aigano edu computers egosoera ime aba nigo bakohonia na kurwo bokoreri bw'ichi computer ashenchirengia etanitie ya butambe mbabwate chi computer bakoneria chisukuru chi college chi abisi nonya nayo monyene aigase obokoreri kubeka tore CCTV twakora networking nabo igongo kubeka tore software na kulipea pia chi computer nabo igongo supply tore chi computer na chi laptop na byonsi biribire under IT kwa institution mbalimbali. Enyorere chi laptops, chi computer, chi mouse, chi keyboards, gamepads, toners, chi printer, laptop chargers, CCTV, chi camera, nebinde binge. Tarigo ryoka, nkurwa bare bokorori bwa CCTV installation, networking, Wi-Fi installation. Boigon korosia bare chi computer, ekero chia sarekire, na software installation nebinde binge. Nigo bare ashenyumba, eyo yakarukirwe Uhuru Plaza, ekorokwa bono, Aliza Plaza, room nambe miye mona isano naibire, imeyo mochi obosongo. Wosoba keresimi, ase namba, enoti isano naibire, enoti ayemo, isano, isato, isano na isato, isano nemo, inye, ibere, gose, enoti isano naibire, enoti ibere, isano nemo eyemo, enoti isano na isato, kianda, inye. Edu Computers, quality products and services at an affordable price. Gesa hardware kisi neduke konia ebintu by'ubwagachi asamaguri uranyari gwikera mbabwate chi tiles chirangi chubwa kenyomba chiria cha Duracord emirango chi board cha Chipsam MDF boards chi tap chiamache chi ceiling boards curtain rods door locks chichabi mabo kitchen sinks na chain links na boigo nebintu binde binge batariri imiyumu chukisi. Karibu Gesa Hardware, location ya ile Farmer Uchumi Supermarket Junction. Asibabuate duka ejire opposite NCBA Bank. Nedukende nigere ime yomo chorongo magega ye Weighbridge ime ya Homa Bay nigeduka yabo ere magega ye stationene ime yomo chukisumo nigobare asesemo ya Gor Mahia Street ime yomo chonziwa nigobare opposite Wachonya Petrol Station naboko bakiresimi ase namba enoti isano naibire kiande yemo kianda inye isano naibire isano nemo gose enoti isano naibire kianda marakabere ibere kianda inye ibere isano naibire isano. Gesa Hardware kisi. Bei zetu ni nafuu, tunawakaribisha nyote Gesa Hardware. Ayene bundi foreman omonyene nyumba gosomo nyakonda Uhuru Superstores Limited nige ukorentera bi zawadi offer kirumo buko yomo bwesimiti ya Bamburi nguvu cement Bamburi fundi cement Bamburi tembo cement wose seti tile offensive cement okugura nigora iraniriwe ekerengo gete kiebesa kirumo buko yomo bwesimiti ya nguvu okugura nigo kwiranirwa chishilingi 10 seti tile offensive uiranirwa chishilingi 10 fundi uiranirwa chishilingi 5 nabo yesimiti ya tembo uiranirwa chishilingi 5 buno kugurime buke menge buno kwiranirwa chibesa chinyinge ryoka asiduka ya Uhuru Superstores Limited asamange bakiresimi asinamba enoti eyemo marakane isano nemo eyemo isano enoti marakabire gose obatarira samagacho a Uhuru Complex angena Safaricom imeyumu chukisi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Karibu nyumbani. Inde
saba na na matkonsi rumbe toko ekora unique yani enchiragete ya bene obwansu bonsi bugutuka maiga ya rumba na nageko gara na mwirenga rumba go ikabone koru in a unique way ego nga rumba outdoor tokora rumba isiko mwancho morigeri bono ntobe togotara aseme bogani ao mibogani ao tobe togokora chisho chito kurwa aseme bogani onye kobwana mo bogani yogo na bogokora ki na bokoli kagari simwese namba nerega wedo so akesimi obuki nayo obuki sokora cha somo bogani yogo tokore rumba live rumbe nkongu rumbe mbo tobese ko sukana mwentenda ko tebi aseta yora manye bintebi ya aguno to tokore jeba mo jembi wayo aguno to kwanira over semi bwa sokoro aguno to koleta bateri au kusechi banda au ekunga rumba out do hey Rumba Outdoor. Ine nomanyete eke wekia ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egatiekia kyokogosororia CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae gochakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisi Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bakere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere boigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete Ndizi TV obwansu bwomogusi. Yes, karibu naende omwancho murire begataseni Ndizi TV magayokorwa ase omotimo kotoyanire nande no tole amo no Morisia Isaiah nabigo omorisia Zedekao nchonga kwene kianga twanyare ko bato kwaera kero kende alianyarire ko baga kwewa oborito ase lesson yechuma eye engima temanyete ko twachagete amagere lesson ngiri kwanyare ko bago gwesomya tabuli ngana ya moiga iranyare ko bago konya ase obugima bwa bo Kristo nabo yokwenekia unatonyera ko bato kwiyarigania manyete chinga kikunya gusuka mbiya tonyara ko bato kwiyarigania asingencho abokorange sirimbi ya bugire kegima bono kero muntu ngori ya karabaye elindanyare ko ba kwenyorera obubui emambi ya bono karibu ekatoka ntoka bato kurigereria ebimanyererio byengiti nabo igo ebimanyererio biri bikwenekia ngakwanyare ko bogotigara ase nyumba ya Nyasaye Morisia Isaiah tutaragenda asomotimo kontonyara ko bato kwanera engana gitaria ire oborito kurende keretwa gukwanere gori menyororo eria etari obonyasaye biamono nanda asedi bagerio yes abaminto barigereti Ndizi TV obwansu bomogusi biamono asogotegera nande gosanga ase eleseni ya lero twagana Nyasaye biamono asedi bageri nase rero ase imanyerero byengiti ibose saitani neke menyerkia Nyasaye
ntorense emegoro kubuna emenyororo etari y'obonyasaye nense moto engoriga emenyororo yiga no gochandwa kwa bachenu ba nyasaye okukore gochimaega n'abantu nabali batagete bobwati okwegena kwao ebungo bitatu nagani gosoma nkorense meyu nenana ki Yohana 14 kibungo gya kabere Yohana 14 ekibungo gya kabere nakige goteba ekiagera embu ya saitani ere no gotumia chinguru no kuumiza na mona asengenje chingondi chiri chitatageti ko bekweke manyerero kyae irengere yano na kwachire ngwe gwone ali icho nene liao engondi to iko no bokonye kongonde itakuchiga ono egwanye ngosa kabisa kwanye yako erinde so egonda yao saitani nere tariko igubuya ekero mwanya bantu bagendete kubwati okwegeri kwa nyasaye igongo chero gutumia no sinagendre obeiro gutumia na bono nagendre naki Yohana gototebi igoro yo gochandwa kwa bachenu asengenjo yo kobekweke manyerero Biblia gotabanga naba baserie korwa ase chisinagogi nabaserie korwa ase chisinagogi nabo engakineche ekeronde bwensi arabaite akagenga okoreire nyasaye emeremo nahwete ogoitwa abwete no korere nyasaye emeremo abana ba nyasaye chinse njiroro rogo kwana Yesu iga waitu no muntu agokabuna kwanza warengero ewe egutwa asengenje yogoita omuntu okwana lingana lya nyasaye nebi twabirorire nonye na ase kanisa twade na Paulo monyene konyatara onjoka Saulo konyatara onjoka be Paulo yangote baninga okorera nyasaye okoraki aokorera ayengoita abachenu asenge waseri abandi bali bakorande igona kitogotena naki engane yogochandwa asengenje yokwegena kwoboronge osasima kwoboronge ngare yachagete Matayo 10:12 rero nakigoteba Matayo 10:12 igabana ba nyasaye tobe nekene onye koro mo Kristo gwekene o nando bwato kwegena manyabuna mambi osibwango iga ogochandika wanjira ao ngoche tokwegwira bagali okorandi tokotwara bosibori bogosasima one Matayo 10:12 nakigoteba Matayo 10:12 egosebanga ekero mogosoa enyomberia yekwani 2022 tariko 12 iko Matayo 10:12 aha 22 Biblia gotabanga igoro yogo chandwa na inwe namogechwe n'abantu bonsi asengenje lietaliane korende oyoraremereri goiko mwerio oyo natoreke oyoraremereri mbako mwerio nakoreke okuna kugosiga kwarenge nana ki moto chandwe asengenjo yamachiko 10 namono lichiko lyake lyakane lyogosasima statement ye mana tagambe kegayana ki God's love for each one of us will strengthen us and preserve us during the troublous times ahead obwanchani bwa nyasaye no kwegena se nyasaye ngotobeke chinguru ekero chinga kiecho chire chinkongu chogo chandeka wasengenje yokwegena mbia mono Pemana sana omorisia parting statement ingia kabisa nga obwanchani ne chinguru chienya sanji nyare koba chigo togo semeliane ne chingaki chiotora nyare koba toko sugumwa anene nabo igo kosererwa asengencho yokwegena waito narege gorunga karo omamo happy day watching live from Gulf Emambia Engia nabo igo mbia mono asengencho ye lesson Charity Nyambura watching live korukeroka bogeche ninabarikiwa sana biamono asingencho ye lesson Engia ime ya Ndizi TV Mamake Regan agoteba I'm tuned niko ndani Rogers Mironga koruchinsemo cha Nairobi agoteba what a wonderful lesson this morning biamono sana Beatrice Kiondi Osegesare following live Koru Valley Arcade Nairobi happy Sabbath Kurwa Makongeni Jogo Road following Sheila Kemunto Manga Geoffrey Emioyo Kurwa Emioyo Mboli Kurwa Nyatieko niko ndani nande nandika yuko kunga Victor
omondo happy day to doje na kare ko ganirwa re bata tuige sabato SMS ngo yiranira tole badai Victor omonda uta watching live kurwa Nairobi West, tuko pamoja hadi tamati asengencho ya maigerio ya eleson pia mono sana mogaka metembeche matembeche gesora ben madukani jijini Kisii niko ndani. Nicholas Arasa watching live from county 047 yungagite Nairobi ama bulino na yaro gaiga koya beka tole kando iga ekera tuwa kore ensemo eyetogo soboniga linyara ko to koyere media ase enchira ya bene omorisia Zedekaya atonere ko batagotabanga na bere tunyara ko batogwetanga nemero belio elietabu ati obonyasaye nani nyasaye onyara ko baga to ebiorokererio kubata na omorisia anyara ko bakobeka wazi usibwaito ebiorokererio mbirororo kotebanga onye gwenda kubwati gusasi mengiti ebina bye biorokererio birororo ne makeria gose esiri ya nyasaye ebina bimanyerero birororo bone kitikale tase tole nokokora ogochora kore kwa bene tore asensemo togoswa korende ensemo neliero yari kubona kie balia baratunyane emano yengondi twarorire bono ngokwanira tukarenga ase balia rende baratunyane emano yengondi mabuli nabere tore boli gawu ingikera abase barabe ase chinga kiechi naboigo ingakikirisa ranya ko bakwirani uburuti bwaye ingigosekera barakaranene balia barabe bagutunyana emano yengondi karibu itangani egekara okurigereria esege yachage tukurugurire segati ya Kristo Yesu na Saitani era okurukwenchoka Kristo rukwe mani yengondi kumanuka 12 ekere esege Kristo ayekura somo sarabo Calvary chake kangoke ikomigo tirimboka tumanya goche kitokurigereria rero iyokorora iguru yonsi Saitani ari gutarakira asung'aina ekero barora nga Saitani obikire Kristo somusaraba naende omusokirie igore gakira Saitani okwaeri kare na kare bakaba batunya ni ba Yesu Kristo mani yengondi Yesu gomba bwensi na bara abensi baraba bokwigina baro rubiye bwanya sai bugutuka imeyo muturi ti Yesu Kristo igo bara moitabe bamutunya asoboma bwensi somange tabwiki komanu kai komira ibere kamukia ye komigo ikege 13 Biblia gotebaiga ekefungo ge komio komanu kai 12 ngaigwe liogiri nene igoro ligoteba bono ogotoleka kwanya sao ito wachira mone chingu na uboroti bwae na okobwa wa Kristo ye ekiagera omosoeli bwa baminto orutirwe inse as ere orenge kobasoera asobosyo bwa Nyasaye ito omobasona obotuko na barabo bakamobua ase chinguru chia manyinga emano yengondi na asa amangana oborori bwabo tibanja obogima bwabo nonyangoika ogukwa asayo ayeigoro chenga na inwe abamenyete imeo korende obobeno bwaino ense na enyancha ekiagera omoseri oria oikire asemore orenenda mwamu enyinge ekiagera amanyete nga engaki yaye nenge tukorera ugu oroche gaiga ari iguru ekero barora ngu rus for moitire okorukwenchoka Kristo gateba yaerire abaigoro bagateba bono ogotureka gwachire bakamubwa gwetera sa manyinga yemani yengondi mbanje bugomwana n'ugukwa na benseye bari bukwige na baguchikumubwa gwetera se amanyinga yemani yengondi elieta amanyinga n'ubugima tayi amanyinga yagwitika busaigo elieta oiskoli elieta bukya omochakano kiandike mgokie gyakane egotanga obugima abo gutuka ime ya amanyinga igo n'ubugima bwa Yesu Kristo ekero twa mairu bugima bwitu baragere tukigotwara bubwi komanuka 13 esege yego chikoba kemgokie kiritangani gya kabiri elio ngarora engiti egosoka korwa senyancha era nigo yarengene chingunchara 15 nebere igora se chingunchara chiaye chiarenge ochigutwa 10 na ase emetwe yaye ndi arenge elieta liokorama na engiti elia na aroche nigo yakwa
yawekaine engo amagoro aye niga arenge buna ye dubu na omono oye buna oyu bwendo enchoka eka engitirie chinguru chiaye na ekerogo kiaye kiobonene nokobua okonene omotwe tarakorera wiki ya kabere eriete ngitiga atwaririria ririritangani twachaka ngano buruoti oburuoti obo bugochikorwa sabantu barabange rukarango 12 komanduka 12 kango kege 15 tasomengo turigeringa oburuoti okaibo gochikorwa eriaga ntebia amacha aria kwaroche ase omotaya yuria oikaranseta ayo na abantu na emeganda y'abantu na ebisaku na emenwa iko ase anjerende nga obugambi obugoika burwase abantu bebisaku byonse burwase abantu bakoruka eibaruka nga nations barwase abantu bakorukwa bemenwa ao ebisaku ase ebisaku ao abantu ao ne bagukwana na obugambi obugochikorwa nekero bwachire nga ibokorusi chinguru chiaye nerie nchoka ekamwa kemgo gya kabiri nga nerie nchoka ekamwa okobwa kwaye ekamwa chinguru chiaye ai nekerogo kiaye kama ebintu bitatu power authority and seed ekamwa okobwa chinguru ekamwa okobwa na ndi ekamwa nekerogo obugambi obuiga Satan taikorekana yakoreta mwanya banta babika sobugambi abaye birengereri byaye amanye kurwa beke bari bonse bamwite biri Yesu bunagechete Yesu atete kumoita anse kubachanda na kumoita na kubaita egeka nuko bwo Satan babwate yobwate chinguru chia Satan nagokoraya lakini kurinde bari bamu bari abakurukwa bo manetwe nga bakamubwa kwetera sa manyinga yimari yengondi mbancho bugama bwabo nonyengo ikogokwa okomanuka 12 kamgo gya kianda gatebanga enchoka Satan emerongo ebere yamanya gatebe enchoka na ende Satan igon Satan goikaransa samaruoti yenseye achanda abantu bo monene arekanenga na abantu bako bachanda kurende Satan oso asibirengere byabo ime Judas gakumuri Yesu Kristo Biblia gatanga Satan agasoime ya Judas akamenya kumurwa igabanchwa imeye birengere libitu gutwa tegereire ibintu byetu akorekere gento yagosoime yo muntu omanya gokora oisane kyokogani kwaye nekeke iganga abago chikubwa goika batware bamutunye Yesu Kristo andonse asobugamba bwabo piamono sana omorisia Yesu omubwatanie oitobweka timanyeti ekero eBiblia gosengane gokwananga ekero gatanga Yesu omubwatani oitobweka timanyeti gosenande omubwatani onde narororo kobwa Yesu ekere Biblia kale ko bage kobeka igo ntegeteko konyo morisia bwango asogosoma egetabu geligyo komanuka 13 inye sana elimenya ko bago kwanera engane yo asogwenge kabisa inye egotebaiga abantu bagasasime enchokeria ekiagera yaete ngiti eria okobwa naende bagasasime ngiti eria bagoteba ningo orengaine ne ngiti eye ningo oranyare koyerwania isano engiti eria ekae walibaga lyogokwana amang'ana manene nayo korama naende ekae gwokobwa gwokogamba ase engaki yemetienyi emerongene nebere karibu sana mulisi biamano nande aseri bagerio Yesu omubwataneito bweka tukoirana mega ke ali so mugondo bwedeni Adam na Eve karoba tongetu nande basalili ibako ibisa na gotama obwama tegati Adam na Eve bwalenga ali mugondo bwedeni bwalenga obwamate bwa Adam na Eve na Nyasaye bwalenga enteka mbango kwano bosiase asobosie kero basali libeberi kabaroro bagatama mbatwara balemu igomba ngo kwanira na emase aseyemo ubwatane noko kugokagani omubwatani kati ya mwanya bantu na Nyasaye eire Nyasaye rieto ko ikokwe weke yango ikiranigo bono omubwatani oyo ningo
etwate kuna Yesu bweka nere umubwatani korende ebyombe mbiroro na bono biromba kabono bikwegeri uno muntu narororo gose onde naro murai narororo muraitira sare irine moikere tata nakiekora abandu bote na mumaito tende diasende utakora tibinto gete ningo konyo ikere asitata nyasaye erinda gokonye Timotheo entangani kebungo ya kabere isano ningo omubwatani weka gati yaito na nyasaye ne nyasaye nabegeteri bebe ekero yesa yitaga kwaga oso musaraba bono ndi narona ndi tubone tukwitira tumaye gwikira nyasaye uri uri iguru Timotheo entangani ibere isano na kiagoteo ibere ekifungo kia gatano naki nyasaye noyomo na omubwatania egati ya nyasaye na mwanyabanto noyomo omubwatani gati ya nyasaye na mwanyabanto ningo noyomo omonto oria Kristo Yesu oyore Kristo Yesu onde tayo obekiru ntenenera ya Yesu Kristo iga igense togwetera toma wekerango ta nyasaye ito na beke unge keotaba ekero gokora igo eyegoro kuno korama nyasaye irabuna no enkagari onyore omwana wa moda ninje tata nje bono tata gaiga mugomboli na ndo manye gocha na kitego no korama omwana ga sekero wonkari di family chine njiro konyona na ki omugaka begete kero kia emanye kaine osege kombe ki omugaka na kieki onyore mambi omoisi ona kia konywera ande korukare korwakine te na bere okudi gota korameti igona kitote ana na kia kero monda ko irali bagari ya nyasaye asense bunebyombe binde bikwegeri na abande baumire torabuna na alimo Mombasa mwazene inche bwega ngo baegeri o maene igo ekuno korama nyasaye ekebungo kia Luka isano emeronge ibere mbaka ibere neyemo okorama nyasaye nkoronkonde wakabine bintu ibere ngo kwana nkolega kiegera ekena kieke manyererio kia saitani ekena kieke manyeria saitani ekero monta igenire buna oyonde naro umuntu naroro mo osomurai naro na etere gose naroro kwabere bibe nagende nte bibe byane agiti ngote nyasaye nje ati ngonyara tigante binyarebe mwanya bando minto anyare kwabere bibe eyo okuno korama nyasaye ekebongo kia Luka isano meronge ibere Luka isano mbaka ibere ne mana kyode Biblia gote baiga emeronge bere agachia korora okwegena kwabo akamotebia omonto oyo ebibe byao byabeirwe aboroke baria bamariko n'abafarisayo bagacakorengereria bakobora ningo oyo ogokwana okorama ningo oranyare kwabere bibe otatigoyomo nere nyasaye oyo kwabere ibe ningo nyasaye ngoto gotebia twabere ibe bieito nyasaye korengane kebungekyo engaki eyu mba manyete bagote no konokorama zengenjo batamaite na Yesu ningo nyasaye nande nero bwato kobwokweka igekeronde murayonde bwensi akoira libaga yogotebe byao byabiru okunokorama nyasaye abana ba nyasaye twarigena oyo kobwatani ense oyo kobwatani mwanyabanto na nyasaye Yesu bweka oyo kwabere bibe Yesu weka maegeri andonsi ale bunake gwema mincha yayo okuno gotwobono gwatwarireke manyerero kyango ya saitani kwegenire mbaka bono tokonya ojenji kubona enenjere yoka egena kike manyerero kyake ya saitani yamona nata gukorera yora saro muri chi comment jireke kigima gati ya maburi ino ne chi comment chino ndo chideke chire kigima narega iga okorokwa Enoch Mochere watching live from Isebania border wakire buya kigima happy Sabbath okobori kwa no korina na kiora kore umanye nga ngochande kore ime ya Kristo tali ase engiti umulisi igotwa so maringa okobwatikera ringana likurwa so mundu bwo manene oise gochandu asenge njokobwatikera ringana likurwa so mundu bwo manene tiorio gochandu asenge njikwa mubwatiri Kristo Yesu namba ibere Isaya merongene na ibere kabungo keki ya gatana gatatu omanene ngokuwa na someke fungeki 42 Isaya 42 emerongene na ibere kabungo keki ya gatana gatatu no manene ngokuwa na gwetera somusombo ya Isaya 42:13 Biblia gotebaiga nimefika hapo Mulisia
omonene naoroke buna etuoni yesegi 42 fungu la 8. fungu la 8 inche nincho omonene erio nario erieta riane tindikoa omonto onde obonene bwane tingoa emebwekano egosasimwa ogotogigwa kwane. Bona asubugima bwaitu komanya ng'a gwachandika noko omonene obonene asikera ring'ana ekero raborusio bo omonto mwao onye gogochandika toigochandika ase eng'encho ore omwana wa Nyasaye gwachandika ase eng'encho yibi biao igo okoma obonene nokomenya asikera ring'ana rikorwa ase omonwa wa Nyasaye. Mono sana erine riboria renge korora narega okoteba good morning niko ndani yobwansuge sabatosho kurwa kisi kegochi watu wote wa kegochi waamke tuelekee kanisani muwe na sabato njema riboria ye akoboria ng'a namachiko onsi omonto abonete ko bagakuyabwatia erinde anyare ko bagaguchandika riboria ingarenga riguribeka se omonto ari rigetege songa lakini ngo beka ng'a some sige songo magasome gwasekana kero kende na message yetere tibiya Jasni Kinara turarigerio ndo munganga igikira togenda tokoba tokoboria narega yukoro kwa Nelson Muchuge agoteba kurwa obwoyo SDA Church Kiogoro elders, thank you for the good lesson. We are being blessed this morning. Haya maboriande nyoranga nabo gotoma okobori kwa gwetera se namba yesimi igiregago ase etibiago nabo igwetera ase mitandao yetu ya Facebook ndizi TV News Digital nabo igo gwetera ase YouTube ndizi TV News. Akunga Junior oyakoronga Eunice Moboi, happy Sabbath watching and listening live from Gulf. Be blessed and remember me in your prayers. Mwinyora barisia tunyore Eunice Mogoi urochisemo chiri cha Gulf ngagete chinsemo njiro twatebanga patabwati obosibole boli bokonyara koba bogo sasima Evan Simbaka kurudoa Katal agotebanga ichine chinga kichomwerio na nyachieni nigagenda tokoba gakwene kingonyare koba gakoreta obongainereria liboria yobori inga into aba Kristo njira kitu bwenete tobwati elinde tunyara koba tokomanya emetego yobonya obongainereria wa Saitani Morisi Isaiah Nirorango riro abwa kuboringa inchera kibuno mu Kristo aranyara ko bagakomanya cinchera kiri cyo bongainereria cyengeti inchera ki uno mu Kristo abwenete ko bwatia elinda manye obongainereria wa Saitani obongainereria wa Saitani ibole aso wotorana okwegeria unakore nande naro mokora mono igeri bono ngane yemo tobwate ni ngana yeri tuko bono ngogote ni tuko ndirio ko sasima oyo mombaka bo togokonga okongainereri otatigana igo ni moto gwetera aso kari tugwetera kitoma gosaba okwabera otatigana igo omonte gara akure iga mangana no akone kina gosasi nara akobeku obongainereria wa Saitani na kitoko reto mayo kwegerio kwegano gwekene no kwegerio kwene na ngora galiri ibori lya kurenda na kwegeria so bwenge ngona na ki elindo mo Kristo anyare komanya obongainereria bwa Saitani number 1 oika tonyare gosaba omoikomo chenu onyare gotora ase egendeke ebuku nero yoka egotete yuma ene una wana itwa somire niga twarusi igo onye tari koruga ebuno bongainereria bwango wa Saitani no ndacha gote na egerega akikarangi uro yange kebungu ekemo yegote baigo na yokerigeri na okerengani nekende igengane ntangani no gosaba yakabere ogosoma ebuku na kitobwaterete chileson chirororo chia koigorera mangana gete yakwana bibungo gete yagokonya komanya engane iyo omweri oe abana ba Nyasaye tiatobe tugosangana abande engane twasanga buna kwa borigo wono twasangire wono twanyara konyora obumanyikera baibirani commissioner tane tena tito tiga gosanga onere ngenje yabande abana ba Nyasaye komanyo obongainereri tosabe
tosome ebuku erinde tonyara gosangamo na gwetani yonsi ayibono omokristo mu adventista ebitabu mbirororo byobobani bune getabu na steps to Christ okoigora ekwanyora gekoigorerete gekogarereti engana yarenge yango jakobe enkongo ambiyamo na singa Pia sana waithaka area happy Sabbath akeigo Malaysia akeiga seringanerio amang'ana ario Malaysia beka bachigosoma Timotheo ya kabiri isatike ngugegia 15 kemo egoteba ng'a amarikonsi autire n'omoika igaro asu kwegeria ogotogonyera kurungegia na kubeka omonto Nyasaye arikomenya ase oburunge bwaye nario omonto Nyasaye aranyare goikeranigwa ase ogokora yaramaya abange ngotumia bari kefunge ekemo barusia abantu ase okwegena lakini kogosoma marikaya onye ne chapter soma kuruguru otirimboke onye kebunge getoke igweti obweka nefungo byonsi bya Biblia bikobekere ngane yebuya nario tanyara ko otorano. Pia mwana sana waithaka area happy Sabbath day to all my family members in Sengera Machoge Church Kimani Nyabiote SDA Lianya Moraes SDA Matagaro SDA Church Ndizi TV show bia mwana sana asing nchia magerele lesson ndibo liya agoteba kurwa sigetabu kia Matayo 10:22 egoteba ng'ana inwe namogechwe n'abantu bonsi asing nchili italiane ine okogecho kuwachakire boniga gose indikoranyara ko bogwikirana umulisi asenjere ubwen kabisa biamono ne tobori kwanya kolinwe meremo asengenje kwanga koru liaki ko musani onya gogotiga asengenje yembuge tobwate okona koko gechuma ndoteba maitendro tometo maito bore comfortable mbaka twanya komanya mechande yobo Kristo nereri ni kwanya gende gyakanya kobera asengenje yoboronge oborweire bwanya gokomenyera liyo kamba kokumira agingi na akorete okona kutotana naki amabarie awogochera igo ekero totana naki okogechwa okoiga na bintu biri bigotokorekera bitari kwenda bunoganeti amagani yaito yense tomenyete mbaka twaregana n'abachande eyasengenje yake saitani nero korenta okoicho linda abantu baminto mbagoreki banya gotorora bombiamana pia mwana sana omolisia alibolio marike gimesengenje chinsa Beatrice Kionda from Valley Arcade Nairobi. Happy Sabbath na asante sana kwa sababu ya mafundisho ya lesoni ine igo igegwenete titobege na abaranje baito ose abateneri baito bedini mubona tayi abarande tokwege na kera ringana likurwa somono Nyasaye no nyenkero ristie sare gotemuri gerie segetabu kerikia Matayo inye ikimungo kekiri tanga ni goikegia kane saitani ache takauru kwa kamatebi ng'a onye kuru mwana Nyasaye onchora maginaya abe endagira ngakiyo sate nerikire akamoira ase getunuguru akamorotia amagambi yonsi yenze koransa asime na bongo kwa akamateneri kirumo sasimo mane Nyasaye bwika naenda akamatebi neri kirori genda usege cyuriye kanisa igara kamoiro akamatebi rute kuruguru chanse omanena nabagotoba malaika bawo naenda akamateneri kirito matemo manene Nyasaye abarandi mbaro bagoikanga kiende baonchori bawo yoko mwege na kereringa nabekarire abogeka ya ngaki omosombo Nyasaye to advice ya 7 Korinto ya kabere 10 muko igia 10 ekemgo kia 14 na 15 iya to tebinga nonye nekero saitani agucha na bagucha buna rira ikariyo mobasu no anu morande nabarache buna rira ikariyo mobasu onye tago kuona kera ringana likurwa sumu Nyasaye ike 15 kiatanga nabakorie mermo buri omobe nabara bagu yakoroko babasumbe boburunge so mango simero erinde nabara banyara ko bago igo nada komenta ase kurwese Isaya isano isato emeronge ibere tosomerango into begena abarandi baito
Isaya emerongo ibere isano isato na kibago kwana isano isato emerongo ibere Isaya isano isato emerongo ibere ne nabo kwa kwanle na do kebeka sike bongo onye mbali go kwana kolengana naki no chiko noborori na kibago moiranere amachiko na 820 820 moiranere amachiko noborori abantu batari gukwana kolengana na mangana ayo ekene omubaso omambia turababarera omurandi ye mangana kurugoro mbakanze yebungonge iyo basi gebunge ngwanda kere no na mangana ande ba na kino yora igene gatwegene na kegara marandi goikanda ne bibungo byamana sana John Moseti korwa bongonta nyari bari masaba watching live ne familia ya Edina Deborah mura amne Emmanuel Bisonga byamana sana naye Omorisia John Moseti asokwerera bagerio na kuligereria egeta sendikandizi TV Omorisia mayitinga na yago mwalike gima kerokende asamagire lesson yelitikolia lero anara kuona nga ayo murigerio na musani itara ndo murigeri wendisi TV obo bwibo ito bugotigara si Yesu Kristo nere bweka nere omurwatani ito na Nyasaye ase abaibirani sana ibere 24 goike 25 bibere na nda abaibirania isana isate kubungukie kiri tangani kogena nere bwi komubwatani ito nere bwi gogotosabira subuswa Nyasaye onde taitoire nere bwi katukubwatia na nde tukumubwati wetera samarikaye tukorigiriringana ryo mane no mane nabeka tukubwatia igotora abaruna bari babwatire mani ye ngondi asubuka mubwito bwenzi igo mane no toire wetere seringana rya aya tugwene tukubwatia ara tokonye tomenye buna abana baya samatukaitonsi pia mono sana Morisia Isaiah tumadina lingana rya uri mwelio asemambia bona mbia mona asiri bagana mbia mona soko jali bageri asige tugya Ndizi TV sichinse mao na kurandinga na wetera singane njengana ane mweri ya ngurwa sense moyo mweri lesson page 81 iyo paragraph yo mwerio goteana na ye kabiri kuro mwerio throughout Revelation ase komano kogima worship and creation are indissolubly linked bunogo sasima no botongi mbiko nyara okaraki watanano the essence of the controversy between good and evil and the issues surrounding the mark of the beast revolve around whether God is worth to be worshipped engane tokonya kwana na great controversy nese yenene igoro ya ningo bwene to sasima Nyasaye na wendo ko sasima korengana majikae ama jikae gara makongu ko bwati urengana saitani ko bwata aya tekonyare kano bwati atodizori berere keiga elinde rinyare gotobwenera igege ntekene twangotana na ki engana na kigo sasimae nkole ngana nelingana buno Morisia Steva Timotheo ya kabere 3:16 omwere na tebana na ya teba sina. This is the reason why the devil hates the Sabbath so much. It is God's link that unites us with the Creator, and this is why it will play such a crucial role in the final crisis. Dichi kolia sabato na lioka likunete igoro okwanengana yobotongi na ndogo sasima kwa Nyasaye na kekara liange mono kera nama eteriga elikora galego sasima likora ganingo motongi ningo bwenete go sasima ikona onata gotegana na bana ba Nyasaye tigatugora maiso lero gisimi cyakire keregento bataye no sabato lioka igali kora entere korugoro mbaganze ibungo byonse biko kwanegoro esabato omayekomanya ekende mategoro yanganagete erinde tomayegona na ki ngosigana torasoko geno kombia mono aseri bageri yona sana dimati asera goshirikia kanisa rero ngoshirikie kanisa ya Amani kioge na bonsi na abariganiri ase kanisa ya Amani kioge ari Nyakoe Nyamira Westfield pia mono sana kwa kugenda garia Omorisia kwa niaba ya Getasendikandizi TV na ntotoira maiga Omorisia bokareri bweli tkolero naonde kanisa ya Masereta kioge district nago kirenga twasangira manainu tusabira neto konya ne tuyariga nigo chia soburu tubakarara ndo wa the prayer request tumuswate naro renge ku rugal fole ku Yunis ntuwabwate boigo oyomo bwa abakoreri emere manse Getasendikandizi TV agoro kwa Saron Tita mamu ni garumuroire sare ase enyagitari ya hema mamu makoro kwa Jen Barongo abatabana tunyara ko batokunyura umungino ya asamasabo nabo igo Omorisia oito Dominic agotabanga mu murumwa abana gategwe tubya
aigaru arite kurendo rule nyagitari igobono ngagete asobwa mu mulisia onchonga gogotobeka samasabo nabo kware koba ngonyare koba gokobeka bo omongena whatever Jane Kemuntu Jane Barongo then Eunice yes no Mauricia Dominic Mumrongo okay na banda banga kero kende begwete emeberobe na babata makong toraso gosaba to sabe ya sai tata tuachira sekero kio kia mabera semambi ritangan to kwere ringambe mona subu mabne kewa nande mbi mona sobare mereri bua ogocha story ntubunige so kema yabantu ke gwita sibibe to akoburi tu aberekero ko machani bibe peito ande kara to koreta sekero kio kia mabera tatu ituru goruko kanu goito goikera ni kubwati kanu botene nkubiye bwao aba mintu mbali baretire chi request cha basitore mongina Jane Barongo orumurwere Sema Hospital oyo mintu Dominic Posira mwana mwabo orumurwere mo muri mwabo oyo mintu Eunice ne kura sikinsi kiri cyangumbu bwato bakongwa wao no manyete mechanda yabo ana bana abange tutanyare gukwana patanya akonyora libagali odatebye mechanda yabo twayeretire yons ne koyibeka sekero kyo kya mabira otuabire otusibi otochene na indoira ria masabaito maisomorere kubwatika n'ugwanja kwao habara abarweru bagweni abwati chiguru byao chibugoni na guchibwa elinto go kama naye na kugusaba gwitu gweteresire ya Kristo Yesu motoria amen pimono sana omulisia Zedekaya sokori bagalia gusanga mwanto omulisia Isaya na mbiemono sasa tigaba konye ekiramo kwenda asobokoreri munyare koba amoko gendra koba mokora emerobiri na umwanchiwa umurire bweta sendikia ndizi TV tigande bengambiamono asogosanga amona into gwetera sama boli na boigo ebirengereri byawe bitwanyira koba togosoma gaike bitora soma gakyo twabere chinga kine chiri cyasukire lakini togendari nchengwera nanda sentunda yakatoto astogosoa imeyo moroberio oliwe chikwaya chaito asogonyara koba togosanga amatera chikwaya chito cyanyare koba chiko ya beka bene asingenjo yoko musasimo monne naye omayintu nyara koba togosasima amona nyasati gatokonye kirabarisi bagosoka tiganda basukiwe chisiko gali yakeiga njengwera nande asentunda yakatato ibintu nyara koba togosanga amona ye Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokorali ao asamangana ya maiso na konie birore magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi